Biar saya aja yang nganter. Ini? Mendingan yang hijau aja deh yang nganter. Dia, ini dia. Iya. Dia repot sini, ntar udah ngepel, nyapu. Lu udah dateng domelin, kemarin aja domelin. Domelin, saya mah udah nggak ada dapat bagusnya mah nggak ada ya saya mah. Jadi gimana nih? Ya biarin Pak RT nggak apa-apa yang nganterin. Tenang aja. Bini Pak RT yang itu hamilnya katanya udah tua Pak RT. Hah? Yang bini Pak RT hamilnya udah tua, hamil. Apa? Lagu nggak muluk-muluk. Terserah lagu apa saja. Kalau emang suara ada pas dengan saya, nanti saya nyanyi di TV bisa duel. Emangnya petinju. Duet maksudnya duet. Coba. Selagu aja. Abang dengerin ya. Oke. Tapi sedikit aja. Iya, nggak apa-apa. Nggak usah banyak-banyak. Nggak apa-apa. Coba. Gini, nggak usah yang muluk ke muluk ke bang, ngomongnya yang nyate aja. Nggak usah yang muluk ke muluk ke bang, mendingan yang biasa aja. Nggak. Oke. Macan suara Anda. Ngomong-ngomong bisa ikut saya nggak Senin? Kemana? Dagang jambu. Udah bang, anterin bang. Memang kalau kita bicara soal-soal lagu dangdut, saya ini nggak sombong. Abang suka sama lagu dangdut? Memang setara. Saya kan satu letting sama Haji Oma Irama. Oh iya, yang betul. Pada waktu dia ke Singapura, dia berangkat ke Singapura, saya berangkat ke Citerep. Ngapain ke Citerep? Saya juga soal lagu-lagu itu memang hobi. Sedikit saya juga bisa nyanyi. Coba. Seperti sekarang gantian. Lagu-lagu teman saya. Siapa itu? Engkau lelaki, aku lelaki, engkau punya cinta, saya pun belum. Gak nyampe. Suara saya ngepas nggak? Ngepas, pas. Bagus. Ya lumayan deh. Bisa nyontuin? Ya kenapa nggak bisa? Saya kan pakai gaya, bergaya tapi gaya Michael Jackson. Ya soal gaya-gaya apa itu bisa. Nih, ya Pak. Kelas apa lu duduk situ? Kelas bulu. Pak, saya datang ke sini mau ngelapor. Saya RT-nya. Oh iya. Nih ansip. Ansip diurak. Nah ini Pak RT saya. Iya. Cuman asal Anda tahu. Betul banget ya. Ngomong sama dia agak sedikit keras. Kupingnya budek. Oh. Motor gua kempes sama motor gua kempes tuh. Pak, saya datang ke sini mau ngelapor. Saya keponakannya Po Ati. Sebentar. Motor tambal. Motor gua tambal. Ini bekal lu nih, 1000 nih. Suruh anak-anak saja Pak ya. Saya kayak saya ini alun-alun. Ya, lu pak gimana sih? Biasa dia mah suruh-suruh saya. Jadi ini bawahannya Bapak. Ntar habis itu ngepel ya. Nih, kotor bener lagi. Bisa ntar pelurah datang domelin lu. Oh, jangan depan dia dong. Yang mana? Jadi maksudnya dia nyuruh ngepel pembantu saya di sini. Oh gitu. Anda jangan salah paham. Emang orang suka bercanda. Nggak apa-apa. Anak lu gue udah kasih tadi duit. Anak lu. Saya datang ke sini mau ngelapor. Nama saya Endah Permata Hati. Saya keponakannya Po Ati. Jadi kayak TK lo gue pikir-pikir. Anda janda kan? Ya Pak. PT. Janda. Hmm? Janda. Lo kuping gue disemprot. Pak, saya minta dianterin sama Pak Hansip ini nih, sama Bang Mali. Ini mau ada tujuan kemana? Ke rumah mancing saya. Eti yang masak sama Pak Amir, Eti. Eti. Iya. Oh, saudaranya Eti. Iya, dari tadi juga dibilangin. Dari maghrib subuh baru denger lo. Ini saudaranya Eti. Enggak usah bilangin ini, orang pertamanya sama saya ngomongnya, cuman ini kagak denger. Jadi sekarang mau udah tahu rumah Eti belum? Nah, itu dia, saya belum tahu. Jadi saya lapor ke sini datang nih, minta dianterin sama Bang Mali nih, Pak Hansip. Minta dianterin sama saya dia. Oh, minta dianterin. Iya. Mali repot. Apa kemana, Li? Ya kayaknya kalau emang udah minta anterin, kita sebagai warga ya nggak mau harus nganterin Pak RT. Cuman gue dopain lu 1000 perak itu motor tambal bannya. Biar saya aja yang nganter. Ini? Mendingan yang hijau aja deh yang nganter. Dia ini dia. Iya. Dia repot sini, ntar lu ngepel, nyapu. Lu udah datang domelin, kemarin aja domelin. Domelin, saya mah udah nggak dapat bagusnya mah nggak ada ya saya mah. Jadi gimana nih? Ya biarin Pak RT nggak apa-apa yang nganterin. Tenang aja. Bini Pak RT yang itu hamilnya katanya udah tua Pak RT. Hah? Yang bini Pak RT hamilnya udah tua, hamil. Apa? Bini Pak RT. Bebas. Bebas gimana? Jadi yang nganterin Pak RT aja nih. Tahu. Gimana? Ntar aja naik motor. Motor Cici. Jadi nggak pergi aja sama dia, biarin gue nunggu di sini. Soalnya kalau Pak Lurah datang gue diomelin. Udah, gue ngepel apa gue masak gue juga. Jadi sama Pak RT aja. Mau orang asli gabungan gue mah. Ya ada, bawa. Makan biar kenyang. Bentar ya. Nah. Aduh. Udah gede. Enak diajak muter-muter sama Pak RT di kampung bengek sini, Cing. Dari tadi kagak nyampe-nyampe, sampai pegel. Dengar, Pak RT. Dia ajak kemana keponakan saya? Si Endah itu. Iya, ini si Endah, cucu saya diajak kemana? Ah, bagaimana sih katanya? Dia katanya cucunya Nori. Iya, emang cucu saya diajak kemana? Dia baru nyampe. Siapa? Iya. Dia diajak jalan-jalan. Ngapain lu sini? Bukan kerjaan diurusin. Malu, jangan ngomel di mana-mana, malu. Sono, Bang. Jujur kayak anak walau. Ke sono. Malu, ngomong pelan-pelan di rumah. Ya ilah, lo, naruh tas ini. Dada gua sampai sakit banget, minta ampun. Pak RT maaf, Pak. Pak. Jatuh kemana, kek? Maaf, Pak. Maaf saya ya. Saya orang lagi semua. Sini, Nek. Ini bisa diajak. Tanya aja dah. Sono! Kalau orang angkrak gunggruk dulu loh. Ini datang ke ngomel aja, besok sono ngomel. Ke kantor kelurahan. Iya. Begitu sampai di kantor kelurahan. Apa boleh ya, anjing punya untung. Minta diantar. Makan untung. Tanya aja. Iya, Endah diajak muter-muter ke kampung bengek sini, diajak dikenalin sama warga kampung bengek. Pak RT sih maksudnya baik, dia ngajak Endah makan, ngajak Endah dikenalin tuh Endah di seluruh ini nih, di kampung bengek. Terus diajak ke rumah saudaranya, nggak tahu maksudnya apa itu. Saya ajak makan, saya kenal-kenalan sama saudara-saudara saya di sono. Ajak makan, biarin Ansu mati juga nggak apa-apa. Sono! Biasa banget loh. Ansu jadi kayak anak tiri. Buruk banget baju hijau nangis. Pantes di mana? Daripada gue butuh jantung, mendingan gue makan angin. Ya dah. Bu, saya mau balik ke kelurahan, Bu. Mana? Nanti aja minum kopi dulu. Nggak usah, saya mau orang nggak boleh kemana-mana. Iya, Bang Mali sini dulu. Enggak, biarin gue balik kelurahan, gue dipel. Kita ngobrol-ngobrol dulu di sini. Nggak usah, nggak penting, gue mah ansip. Nggak apa-apa, sini aja. Penting apa sih begini aja? Bang. Ayo makan. Orang yang begitu. Makan. Ada ada. Yuk, makan sama sambal apa? Biarin saya nggak makan. Cuman banget loh. Makan ada ikan peda, ada sayur asem, ada sambel, ada lalapan, ada dabu monyet. Yuk. Nggak usah repot-repot lah. Tapi apa boleh buat lah. Pak RT makasih ya dianterin. Ngapain apa boleh buat? Ini, ngomong-ngomong ini udah sampai namanya ya nggak? Iya, berarti Pak RT. udah selamat, saya mau pulang nih. Tapi ya, ini cucu saya nggak diapa-apain kan? Enggak, Oh, Neng, enggak diapa-apain. Balik lagi. Pak Lurah nanyain stempel yang di kelurahan, kuncinya mana? Stempel Pak Lurah nanyain, stempel di kelurahan mana? Nggak boleh orang mana. Waduh. Pegang. Bareng gua, tuh kayaknya. Pak Lurah nanyain. Ya, Pak RT, makasih banyak Pak RT. Pak RT. Pak RT makasih ya.